Dwi'n siŵr ti'n dallt. Felly, os ti isio, dilyn y ffordd yma, iawn? A dyn ni wedi ddod i be dyn ni'n neud pethau yma. So, dilyn y ffordd brown, a gyd i weld lle a be dyn ni'n neud heddiw yma. Oce? Right. So, ti eisiau edrych tôl ti, dyna sy'n mae'r castell yn edrych o iawn, mae'r dŵr yna, a pob peth yna. Ideal. So, pwy sydd gennym ni gyd o'n dan? Mae gennym ni Katie yma. Gennym ni Steffan. Gennym ni Dafi. Mae gennym ni Gerallt a'i chwaer. Anodd cadw. Ofnod yn edrych. Ha, ia. Iawn. Felly, pwy sydd hefo ni newydd wan? Katie man. O, dim newydd o. Wel, oedd i chwarae... Pwy sydd ddim wedi bod efo ni eto? So, rwy'n... Nhw'n Steffan. Oce. So, hwn, fama, ydy Castell Aberlleiniog fel mae o wan. O fath. Felly, dyn ni bron iawn o gorffen. A dyn ni unwaith ni orffen hwn heddiw yma, dyn ni eisiau chi fel tîm adeiladu y pentref rhwng y ddwy gastell. Oce? So, os ti eisiau dilyn fi sydyn, ti'n clywed y castell, os ti eisiau. Iawn? Felly, dyma'r castell. Iawn? A wedyn, os ti eisiau cael mwy o garreg, os ti'n dilyn fi? Gwynflaid ti eisiau? Ie, dilyn Gwynflaid. Na ni. A wedyn mae'n mwynglawdd, sef main, lawr, ffordd yma. Oh, cool. Iawn, lawr yma. Da brosiect ti, jyst mynd. Ti'n methu nhw wan? Na ni. Iawn. A wedyn lawr yma. A wedyn mae'n mwynglawdd yma. Oce? Mae'n rai pobl yma. Na ni. Helo. Iawn. Dyma'r mwynglawdd. Cael mwy o carreg, dyn ni'n angen lot. Ond, os chi'n ystyried beth ych chi eisiau adeiladu tŷ hefyd, cofiwch hynny, oce? Os di pawb o gosti ti'n ei stone blocks? It's not a stone. Na. Not a stone out. Oh, skin smart gyda stuff. Hwna'n cool. Smart. Ia, so mae'n ddigon ac acen ar lawr os da chi'n llwglyd. Ac os da chi siŵr o beth arall, please, peidiwch bod ofn gofyn, de. Beth ydych chi'n gwneud? Dach nhw peth, jyst gofynwch, oce? Mae Gerallt yn gofyn beth ydych chi eisiau fo wneud. Felly, os di Gerallt eisiau cael mwy o garreg wan, i ni jyst cael gorffen y castell, a wedyn beth ni eisiau hefyd ydy i Gerallt ystyried, ni eisiau adeiladu tŷ arall, mae'n pentref arall. So, meddwl be mi o isio ni dio, a cael gyd y pethau yn barod. Di hynny'n sylwyd? Dwi'n rhaid i carreg unrhyw le ti'n mynd. Iawn am dan carreg. Ond ydych chi'n carreg? Ydych chi'n dod mwy o stwff i wneud y tŷ am bod ni? Oce, mae Gerallt yn ôl, fe o stwff i nôl y tŷ. Diolch yn fawr. Iawn, gonta. Di nôl bethau. O, mae rhywun wedi adeiladu'n lle... O, lle... Caleb. O, na. Ti'n mynd? Dwi'n nôl mewn i'r castell. A ffeindio cerrig, ie? Ti'n gofyn yn cerrig? Fi yn helpu haws. Ti be? Dwi'n dod, Rich. Ia, dwi wedi tynnu lot o stwff o'na. Illa. O, ga. Ti'n cofio fo lawr? Dwi'n fawr o lawr. Iawn. Ti'n rhoi yna bit brown? Ti'n llenni? Ti eisiau rhannu'r lluniau ar Discord, gwys? Ie, felly, na, i ddam yn y lluniau wwan iawn, dyma sut mae Castell Aberlleiniog yn edrych rwan, oce? Felly dyma sy'n trio ail-adeiladu ar hyn bryd.
How do we get the picture? Aberlleiniog. Of what he's trying to show. O, reit, ydych chi'n gwneud y bit yna. Ie, so hwnna ma'n nhw'n neud, oce? Dwi'n mynd llun gorau, na ni dal yn bach mil linio wan. Di Katie'n iawn? Yn da ni'n dal i gloddio fy mam cerig y falle, ond dwi'n dal i syniad. Briliant, o, ideal. Cerig yma yma? So, mwyn gael carrag stone bricks, di da, mae angen mainio cobblestones. Ti'n lawr fyma, Steff? Sgen ti pickaxe o si? Sgen ti pickaxe? Na? Oce, hold on, sgen ti pickaxe gen i wan. Chdi, boom. Boom. Chdi, diamond! Chdi o si. So, os ti'n llwglyd, mae'n cacenna bach i fyma. So, bita hwn, iawn. A dyn, ti'n lawr. Cared i mlaen lawr fyma efo fi. So, dyma lle da ni'n cloddio lawr fyma li. Dywyll yn munud cofio sy'n cloddio'r hyd. So, gyd gychwyn cloddio fyma bach i fo si. Mae yna lot lawr fyma fyd. Mae yna ddau, dwi'n gweld, mae gwynflaidd yna, mae gyma fideo yna. Os gyd i gloddio fyma. Mae yna lot o lafa. So, watcha beth yn mynd i mewn i lafa. Ond os ti yn, a ti'n methu gael dy pickaxe yn ôl, gam i wybod. Oce, o si? Diolch. Croeso tad. That's gwynflaid. Fyny. So, beth ti'n neud wan? Ti'n cael cobblestone. A beth ti'n eisiau neud wedyn? Dwi'n rhaid y cobblestone na mewn furnace. Hefo glo a bachu. A wedyn ti'n cael stone. A wedyn ti'n eisiau newid y stone na wedyn i stone bricks. Mae'n gymlaeth, a mwy ti'n chwarae fo mwy wedi di wneud yn haws wedyn. Mae'n dod yn naturiol wedyn. Dwi'n falch wedi dweud bod cathod caled wedi para hyd at hyn. Dwi wedi bod yn tempted, Sorry, I saw the cat. Mae'r ffyrdd. I sound o ti eisiau bod y cathod. O, reit. Yna dad dweud, pa beth o chi di lawa na fan? O, ie, diolch. Yna alchyn dydd llun a mi oedd i adladu i'w sy'n bach i hun o fewn yr ogo fydd yma. Caled, ie. Mae'n ganu dda yma fyd. Well na fi, sa gwian yn dweud. Amsgalated. O, dwi. Hosted o. Felly, na ni gofyn hyn o blaen, ond be ydy hoff castell chi yn ymryd? Steffan? Castell cwch. Castell cwch. Yna harlach. Harlach wedi bod yn fwyadau. Castell Caernarfon. A Katie hefyd. Yna ni. O, A ni da. gofyn bach o patrwm o blaen, lle o bobl yn dweud bod yna lle hyfyn ia neis yn ymyl bob castell. Os yna lle hyfyn ia neis yn ymyl castell Caernarfon? Yna dipyn o llefydd. Ia, neis wrth ymwyl Castell Caernarfon. I'r draws ffordd oes Katie? Os ddim fedri di wastad gael Yn harlach? bar neu beth fedri. Neu twister neu beth o. Cornetto di'r boi. Cornetto, ia. Paid o'n di llwglyd o. Byddwn ni'n bildio wedyn ac aladu ti i fen ia. Dyna ni syniad da. Ie, maen nhw'n dweud Katie wrth ymwyl bob castell, maen nhw'n lle hyfen ia neis. A bod e fo. Peda'n castell ni. Lle hyfen ia. Mae'n beth yma fe. Ha lot o cobl, so... Dwi'n gwybod, yna'n harlach, dwi'n wedi bod yn harlach. Dwi'n gwybod bod i harlach. Ar y ffordd adre ti fi, da? Ti mam? Ti nain a taid? O, y peth mawr na. Yr un cael yn torri. Castell sy'n cael ei torri, ie. Y peth yn cael yn torri. Y peth mawr na.
So rowch yn y ffwrdd, beth gorau newid yn Caerff? Gwell ma'n ffyrna. Gwylad. Wrth y lafa. Hwna di. O'n i'n rhan dau o'r rhan. Sa'n build y ffwrdd arall? No, i newid gadael. Oh, the best part. Morgan, di gwybod? O sut ti am newid o fynd ar ôl? Ond ti'n newid ei brecfad yn does i... Beth sy'n neud? That's the goal. Yeah. Just gorau ni gael lot sydyn gweith, 2 munud. Un problem. Oce, cwestiwn arall. Os basech chi'n cael mynd nôl amser i gyfarfod rhywun hanesyddol, pwy sy'n chi'n mynd nôl i gyfarfod a pam? Dwi'n gofyn, sa chdi'n cael mynd nôl mewn amser? Dyna'r hen ddea. Gyfarfod. No idea. Dwi'n gwybod pwy Dwi'n gwybod am no idea o blaen. I'n newydd yna. O, Chabermo, obviously. Pwy sa chdi'n cyfarfod? Nes i disgyn mewn twch yma. Na, gen i'n diddordeb yn ateb cwestiynau, mae'n clofio. Mae'n ei patro fan yna, mor in the zone. Dyn nhw'n gadw'n arall. Mae Gerallt yr union yr un fath yma hefyd. Oedd nhw trans Minecraft. Bod ffordd arach. Beth ydi blocio ffordd allan? Na, dwi'n gwybod. Na ni. O, reit. Ia. Beth ydi hynny? Gwrdd mynd i'r ffyrnes o. Beth sy'n dal am gofio, beth sy'n neud. O, beth yna, diamond pickaxe. Be di nawr? Os O, na. ydy dan deir am hyn, neu mewn lle Ia. Pwys ti'n dod chi'n fyny? Mae dwi'n blocio chdi fyny fan. O, hwnna sy'n dal y Castell, sy'n dal yn y basement. Ti'n gael os yn ôl... Mae lle achal. Ond beth yna then? Glas na, beth yna? Efo mae lle llefi. Yn rhywbeth. Dwi'n droi nhw'n cario i ddechrau dyladu. Ond dwi'n cael at oes. Chi wedi creu stone bricks eto? Ti be? Ok, lewr y ti. Na. Amen. Ie, mae'r caffa. Yna digwydd. Beth yn hynny digwydd? O, nes i ddisgyn mewn i lava. O na, nes i golli bod hyn. O na. Dwi'n gwybod cacan drwy. Oce, mae'n munud na. Dwi'n di gloddio allan, wyt ti'n sgwrdd ail i ddechrau. O, da lava, ni nes i'n bod i dda, nes i? Os ydw i'n cael gwaith. Beth?
Iawn. Pwynt lot stone bricks ar y brosiect. O, na, da ni lama wedi colli bob dim. Da ni'n gallu cael pickaxe eto, please. Pwy sy'n gofyn mewn i fod, sori? Automatic. Steffan, Steffan, iawn. Dod wan. ni wedi colli bob dim yn y lava yn y ffodus. Hai, dwi'n gwybod ni. Iawn, Steff. So, ti Steff? Steff, dod i? Dad at mine. O, mae'n y Steffan. A ie, cofio. Steff, dod i? Mae fi wedi bod chwarae efo Sam, ond Sam yn blocio Wel, fo. mae o Steffan, mae o fel ar y ffordd brown. O, mae'n dod at Ddinbych ddwan. Hwna ti. Ti'n cael o? Ti cael o eto? Ti eisiau beth arall? Yno beth arall ydych chi gyda? Be arall gen ti? Wel, nath ni golli'r holl gerrig hefyd. Gyda chi heina? Be na neud ydy? Carreg, just carreg, ie? Cerrig o'r stuff? Yay. Ie. Iawn, oce. Be na neud ydy? Tango. Just gael swp yma. Iawn, felly. Ei. Sam yn Go on, chwarae. don't block your view, innit? Ynddo. O, gret. Oh. Can I touch it? Ei. Na ni. So, os ti'n mynd i stone cutter rwan, dylse ti'n mynd i wneud hyn o'n i bricks. A wedyn, gorffen at fod y castell wedyn. A wedyn, os gen i digon amser, mae digon amser i wneud pensa. Boy, I'm a Mandy block. Ie, ti'n gwybod sut ti'n gwneud stone cutter, dy pethau? So ti'n gwybod sut ti'n gwneud yr adeiladu fan? Helo! I'm full of it. Achos mae'n meddwl na Sam wyt ti fo. Ie, ti'n mynd i adael. Iawn, ta. Yeah, Mom, boy, invisible. O ie. Invisible potion. Dia kakak. Be'n siarad blocio chi mewn. Eto. The bee. Sam. Sam, sy'n dechrau hwn? Hey. Iawn. Yo, Castell. Lle ti, Gwiz? Dwi ar wal ar hwnna. Castell. No, swinda. Iawn. Dwi'n mynd i gael cacen. Y cacen na bod man. Pwy byrpio yna man? Fi fod y fan. Does yn y deg. No, so. Dwi'n rhoi gola la hwnna. Ti'n troi yn y ffernes i dwi'n mynd i... Dwi'n gwell, ie. Dwi'n just think. Sam, saed o fo. ffeindiau. Dwi'n siarad gofyn ni. Dwi'n rhoi ni ti os ti'n dod i. Mae fideo bach allan o. What is he? Tŵr. Pwy sy'n efo mwyaf o stone bricks ar y... Hefyd ni, brics. O, na, blocio nhw. A ni o'n blocio chdi. Dwi'n rhoi ni ti'n siarad gofyn. Stefan yn ti'n ffeindio...
I lafa fo, Katie. Fel ti'n gwneud gwneud hyn? Helo! Mae'n isio stone cutter, dim yn gwybod sut i wneud o. Ia, mae'n stone cutter i syml y castell fan. I ddod i'r castell, ti roi carreg, a dwi'n cael just creu y stone bricks wedyn yn naturiol. Oedd y cathod i gyd mewn un gongol, Kate. Oedd yn gwybod. Oedd y disgyn lawr ar ôl yn dywyll yna. Ond y foli. Fo, yn y ti'n mynd ar ôl cath wan, sy'n? Fofio. Oi, It needs a bowl, I think. ti'n cael... Ti Yym, Mae yn? un gallu mynd. I dianc. Ie. Mae un Wyt ferch ti'n mynd? esgreipio. Do you want it in your bedroom again? Ie, oedd yn... Mae yna cath efo Ond y mam. falus Sam a Josh, achos oedd yn... Mae yna cath efo Leo, gwrs ei gael y cath bod. Ti'n cael yn y ffyrnus, mewn dipyn, yn wedi adladu. fanna la. Fi... Dwi'n cael. O, waw. Bab cael. Diolch. Dwi'n mynd? Diolch. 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 Ti'n dod, cofio? A dwi'n gwybod mae y cath actually. Cath o chdi? Oh, wow! O, gyd fan'na. Oh, wedi torri y pet. Mae'n y gyd fan'na, dwi'n hynny pan yn drwy cael, Katie. Be ti eisiau gwneud efo'r tym iawn efo yma, gwys? Sbio efo yma, ar enghraifft. Ti eisiau llenwi'r glaswellt i gyd efo hwn? Na, dwi'n meddwl y gadl y gwair yma, dwi'n meddwl, yn iawn, dwi'n meddwl, beth ti'n meddwl? Dwi'n iawn fel hyn rwan, lle? Dwi'n meddwl, Oce. beth ti'n meddwl? Dwi'n mwyn gwybod iawn yr iadau fo. Yn y gad y gath. Mae'n diolch yn y gath. Mae ysgrifennu yma wedi cael gosod gan gael. Mae ysgrifennu... Sorry. Katie, mae'n dod. Ia. Na ni dyn ochr, gwys. Gwion, y fe yw'n sy'n neud. Ia, be dyn ni isio wan di cael stone bricks, oce? Os gen ti garreg, Mae'n gwynaf nhw. i dyn ni isio gwneud wan di creu stone bricks. O, dyn ni da. Oes. Pan rhedeg yr ôl, siwr mynd O, mae cath wedi disgyn i'r lama. O, O, mae'n allan o'n dod lawr. Kate, gad hynna wan. Katie, clofio wan, please. na! Just... Mae cathod o'n... Dwi'n iawn fel la, gwys. Ie, gan ydy sy'n jwmpio yn y fan. Gwion, ysgrifennu yma, fe yw'n sy'n neud. Ia, oce, ti'n iawn? Iawn? Oce. Ti'n trio neud? Carreg gen ti eto. Beth sy'n bod yn ydyn yma? Beth sy'n bod? Mae carreg gen ti eto. Ti'n gwybod? Oce, helo na! Helo! Iawn, oce. Elliw, faint y carreg gen ti, ti'n gwybod? Oce, iawn. Di pawb eisiau cymryd gyd y carreg gen nhw wan de, mynd fyny at y castell a eisiau newid yma i stone bricks.
A dy be na ni'n neud wan de, na ni weithio fel tîm i tynnu bach o pentref rhwng y ddau castell. Ac ys mae Cernyw, wythnos dwytha, di dechrau neu Ffarm bach. efo ffarm. Felly, beth dyn ni eisiau gwneud? Ni eisiau gwneud mwy o bentref fan ywan. Arach na ti, mae gwerthu ice cream, Kate. O ia. Felly, be na i wneud ydy de, na i teleportio chi gyd i lle. Hynna'n stôn bricks yna. Oce? A ffordd yna ni. Ti efo bricks? Mentrau. Ti efo stone bricks? Ok. Iawn, Ac i fi, teleportio chdi, da iawn? You have to. Yeah. Dyn ni eisiau adeiladu. Iawn. Felly, dyma lle dyn ni eisiau gwneud ein pentref bach, oce? Felly, gawch chi adeiladu siop hyfen iard, gawch chi wneud gawch chi rifyn ac ysgio, oce? Ti ddim stone bricks? Yn gwy. Ond, dyn ni eisiau trio defnyddio pob peth sgen ni wan, oce? So, sgen chi... Na, ie. Ti'n mynd i gwffio. Felly, be dyn ni eisiau chi wneud, de, di trio defnyddio beth sgen chi'n barod. Mae'n y stwff yn yr hen gastell, mae'n y stwff yn y castell newydd, a trio adeiladu y tai gorau posib, oce? Ok, sgynny ni ddim stone bricks, gyda Steffan ddim. Ia, di Steffan eisiau fynd efo i Stonecutter chi. Mae'n y Stonecutter yn mogiat y castell newydd, a dyn ni'n gwneud fanna, di gollwng y carreg mewn, a neith o greu stone bricks. Oce, na i na wan de, a na i teleportio Steffan at y fi. Ia. Reit, oce. Dau funud, Steff, dwi bron yma, reit. So, adeiladu yn y trefn torri. A ni'n teleportio ti. Beth sy'n neud, dy aros iddo. Lle ti'n adeiladu fan, Katie? Iawn. Ti'n gweld, sbio teli chdi, Steff, ti'n gweld hwn efo yma? Mama. O, hwnna, di o? Reit, oce. Ti'n right button ar hwnna, de, a ti'n rhoi gyd o stone chdi, yn y blwch bach, y mwyaf bach sy'n na. A wedyn, ti'n gweld y stone bricks? Hyn ydy stone bricks, eto? Ie, so ti'n clicio ar y stone bricks. A wedyn, o ti'n gael nhw? O, yei! Ideal. Iawn, na i teleportio chdi nôl fan, da funud, a i nôl yna fan. Mae'n mynd i teleportio ti nawr i gyd allan i'r pentra, oce? Eitha fynd i ti nôl. Na ti? A ti'n gallu allan. Yei! Diolch. Croeso tad. Cyfan? Ti'n gallu adael yn beth ti eisiau, dwi'n meddwl? Dwi'n meddwl, beth? A dwi'n dweud? Dwi'n nocio hynna nid o'n fwy, Kate. Ie. A ddech chi eich standio? Sblwcio ni lawr? Dechrau dweud? Ddim awr o'n y car. Ti? Gallu gwneud e fel tîm, falle ti'n gallu adias hwnna? Ie, plaid y tai hefyd Rich, cystadleuaeth. Si fi'n i fi? Na i gyd ne. Pa badlad i ti? Os na fwyd yna? Neu siop, neu fy'n rhaid i siop. Pa badlad i ti neu siop? Edl bach, mam. O, ar y gofod, mae'n allu drws. Os ti'n mynd fanna, ti'n mynd lawr. Ar ôl cofio cyn gymaint, ydych chi'n llawer o brics ar ôl. Oce. Dwi'n meddwl. Ti angen y cobblestone. Ydych chi'n mynd holes o cennog. Gynna i ddim digon o cobblestone.
Ie, creu tŷ neu siop neu be bynnag dy gisio. Mae fyny chi mewn ffordd, so yn edrych yn well yn defnyddio bag o pren a brics, dwi'n meddwl. Pen a brics. So, beth bynnag. O, mae'n dweud y gwmpas oes. Mae'n gwylod. Lle ti'n neud yn chwarae fi? Ti'n neud? Yma ddim mawr. O ie, dach... Dwi'n bara chwarae fi. Dwi'n gyfyn dyna. Nice, okay, go. Ond o fi sy'n apple wood. Ie, neud. Wood. Aha, dwi'n dweud peryg. Dwi'n dweud peryg yn dweud. It looks cool. Salmon. Drill wood logs. Mae'n dipyn o coed derw rhwng y ges ti eisiau torri nhw, oce? Ferw a hynna. They're the actual wood logs. Dwi'n gwybod hynna bod yn mynd i wneud, ond dwi'n eisiau gwneud furnace. Oherwydd furnace. Dwi eisiau Neu community sy'n creative amdan stwff. Beth yn creative? Pwy yna? Os ydych chi eisiau stwff, mae'n i'n rhoi mewn i gist i chi, oce? So ydych chi eisiau pethau penodol, pethau anodd i gael, mae'n i'n rhoi mewn i gist i chi, oce? Ie, bo. A mae o'n ffio. Please, ti gofyn. Beth sy'n Gei ti mynd fyny ato fo? Pam ych chi'n defnyddio... Crouch fyny lawr. Pam ych chi'n defnyddio pen? Mr Creative, gawn ni stone bricks. Ie, pwy sy'n eisiau nhw, sori? Lle mae Katie? Be di Katie? Was Browed? Brywed jump yn y Browed. Bod yn ysfôn, ie? Ie. Excuse me, ydyn ni os dwi'n cael cobblestone? Iawn, be na'n neud de, mae'n mynd o gist yma, a wedyn, na i roi pob peth fan eich, oce? Diolch. Diolch. Mae'n rhoi cys a dwi'n bob peth yn y fan hwnna dyn. Ie. Diolch yn ysgol fel llach yn y fan. Asgol. Ara, Katie. Dych o'r boi yna, trwy dwi'n. I know. Mae'n nhw probably yna barod, ydych. Iawn, da, Cofio gen eich o'r fwyd. Efo'r bwyd, Katie. Beth i ti'n barod? Iawn, te. Dwi'n mynd i roi 2 stack o stone bricks, a wedyn stack o oak logs o'na, iawn? Diolch. Diolch. So cofiwch rhannu nhw, a wedyn di cael stack o bob peth. Ond mae'n dipyn o stwff yn y chest rhwng y Castell Newydd ac yr hen Castell. Building, dwi'n meddwl yna cakes wrth yn mhob peth. Oedd na. O ia, ti'n meddwl na i lle ydych chi gyd, reit. Dwi'n gwybod lle mae Steff, de? Dwi'n gwybod lle mae Daf, lle mae pob arall, da. Jyst i fi gael rhoi cacennau i chi, guys. Ti'n sôn yn y gist fan Rich? Neu Ie. rhwng y gist. Lle mae'r gist, gwiz? Mae o rhwng yn ymwneud y tai newydd. So ti'n gweld lle mae
Dafn a cladu tu fo yn ymwyl fanau. Yn y geist bach. O, iawn, oce. Loads o cacena fa yma, guys. Peidiwch a roi lot o bwysau fatha dwi wedi gwneud yn y lockdown yma. Dim just a thing. Yay! Gyda nôl at y tu. Mistakes. Iawn, dwi'n mynd i wneud fatha rhyw decking ar yr afon. Oce. Ie, ie. Oh, that's disgusting. It's got to be too. Mae... Pam ydych chi'n meddwl efo beth gyda chi'n barod? Kids. Yeah, I'm just like, She's I'm new gonna then. do it. If you wanted to sit the instructor. Mae drws yn gyda. Just get Cael the drws, does da? a password to get in. Ydy o'n bod yn wheelchair? Na, dian. Mae rhaid yn ffes. Da. Di adladu, dechrau adladu. Ie. Ar ti nid. Waw, gen trwy'n y bren. Byddai siop hefyd. Ti beth yn adladu ti then? O, waw. O, yn chmas e. Katie, roed ydda peth. Ydda pwch. Pwch Ti'n glas. gorfod Yna, chest. Gan i ofyn o'r gilydd. Just on top of it. Dwi'n mathus. Blue lattice with it. Beth ti'n ei maen? Katie, mae'n rhaid bod yn rili yn chdi. Bydd rhaid dod i ti chdi gwbl. Ti'n siŵr Bydd llaw pen, ie. Na, dim ffenast yn ti, Katie. Ie. And dwi'n siŵr I never discovered glass. Mae'n siŵr. Diolch. Dwi'n mynd fyny fa. Oh, amazing. Perfect. Hay bales on the top. Yeah, ain't it good money? Mae'n siŵr. Diolch. Ie, sori. Oce. Corona. Mae'n ddim yn mynd. Rwy'n mynd i banicio fan. Gobeithio ddiwyr. Neu, lot o windows. Neu, to carreg. Ti'n gallu gwneud fel ail lawr yma? O, dim ddigon o brexit. Bydd yn pren. O pren. Ddim maen so ddim. Clod. Di sela. Okay. Dwi'n blicio fan yna.
Nid. Sŵn ma. Sŵn ma lot helpful. Mam. Gwneud nis. Did go cold? Weird problem to. I see that there's like a milk castle, and you look right in my castle. Byddwn yn gwneud yr un sy'n dweud yn South Wales. Yn gwybod i'n aros oedd yn sôn. Gam ddim oedden ni fod i fynd. Gam Menter mor yn cymryd o dros. Beth ond o sound o headphones. Hwn i ice cream ffôn. Ti'n ffyrnus yn lle? Na, chi'n cadw hi fy'n ia, ma. Am y bwyd yna. Mae e'n neud yn gan. Reit, Yeah, ti'n cael to wan do? Dwi'n mynd it. so when she jumped in front of the furnace, there were. Faint o fforiad ti'n gael? Hufen, Sgech chi rhyw chwarter awr. Sgwn hi fy'n ia. O, dydi to fan. Di sgwn efo. na, nid e. Gwerthu fan ia, cofiwch nad arwyddion yn mynd fel ne. Yn ddorol. Bet, di hwnna di wsiad y holl brand i fyny. Ni wedi rhoi cwch glas, neu cwch coch. Ie. Ferach. So hwnna di mawr, dydi hwnna? O, hwnna'n iwch. Beth oedd hwnna? Dwi'n meddwl bod gen Katie de, generic ffordd o adeiladu tŷ. Dwi'n meddwl bod mae hwn yn un ar un tŷ. Mae A yn then- dweud. Da ddo, dwi'n licio fo. Ti isio fi rei hein i chdi? Ie, please. Ia. Ferach. A? I. Oed arwyd, hwnna'n nhw. A mae hwnna. Enid y to. Yma. Dyn nhw'n cael lot o ymwneud fyny, ynddi? Hi fy'n ia. Ti eisiau A? Ti eisiau A nhw? Ti eisiau bod arall? Fatha i adfer tŷ? I'd place you in front of furnace. Yeah, but then done. Me. Is that what you do? Oh, that's like a proper one. Hynna. Ie. Hufen. E. Other. That's bach. That's all bach. Alfred. Find it, Josh. Hynna ddim o'n Push the joystick in. Joystick down and the axis of the joystick. Ie, beth yna? Mae to bach i fod yn A. I guess the Hufen infinite ia. water. Os ti'n Bera, sy'n ma ta chdi gael bos? Mae hwnna fatha Hufen ia yn Gynarfon hwnna. Hufen ia. Dyn ni am galw o'n De. Ice cream y Gynarfon. Hufen ia. O ie. Ie. Hufen ia. Hufen ia. O, mae'n ymwneud. She even Mae'n yeah. gweithio. Even yeah. O, hufen ia. Yeah, but that's all bach. Iawn si. A mae'n cofi dres yn dweud. Hei, mae'n edrych, ynddi?
5 munud. I... Capital. Na, gwrs. Ie, ti eisiau neud? 5 munud nhw. Ia. Oh, show how to get L3. Edrych yn ei detach, hwn di'r pumed arwydd. Wait, Llymad i fyny. Llymad pa cogi? Dwi'n ei stand. Oh, nice. Nice. Yeah. Yeah. Oh, just stone, isn't it? Make it big blocks. No, she's cooking stone in an ice cream shop. Bricks eisiau, yeah? Just bricks, stone bricks. Okay? Oh, that's nice. Mae gen ni 8 munud am hwnnw i fewn. 8 munud, okay. Cool. Mae'n staff arach yn 80 yn y gys, Dad. Yn neud lle o dan. Ti'n gwybod sy'n neud barrels, Katie? Bydd yna... Barrels ba? Bydd yna, instead of chest, ti'n cael barrel. Ar tu chdi fan bod. Llwybr. Diolch ti, Dad. No, windows. Ti'n gwybod tywed, bos na... Mae'n tywed rhwng. Oes. Na be. Mae'n cael lot i wneud. Hynna. Ok. A ti'n gwybod hoddi hwnna? Oes? Flat roof cake. That's what great. Well, it's free. Katie. Build it. Yeah. But she shouldn't. But no. After no torn. Well, in a minute. Oh, sugar gonna. Yeah, you're growing your own flavors, like Yeah. Yeah. But if we go under him. Okay. Now, os ti eisiau rhaid grass ar y top. Gwaith. Cover. Go chicken. Chicken. Next, please. Mae hwnna'n hiw. Glaw di bod ar hwn. Mae'r hael edo. Hiw fo. Ie. Chdi gravel, kid. Gravel. Dwi'n ein massive ice cream. Mond 8 munud o llai na hynny wan. 5 munud. Ie, dwi'n mwyn gwybod yn ydych chi. Gan i Chicken slice. Chicken in quick. Chicken. Hwn di chicken bonus fe. Hwna di hwnna'n bonus fe. Gret. no torn. Stone bricks, yeah? Okay. Stone bricks. So fast. Okay, I've done that. Dun. Whoa! Ie, na fo, ti'n drach di gallu beth mae fawr yn nes.
Pryd i hyn oedd e'n Ie, tyd fel Pwy bos. ac ydi? Meddwl. Lle ti'n mynd am Kate? Really? Mam, mae'n personal. Peter Survival. Ie? Break sy'n ti daf. Be hwnna i wneud y gwydr? He's got infinite wood. He's got... Mae'n mynd ar ôl. Creative. No, it breaks them faster. O, Hei! Hei! Cwestiwn. Ydyn nhw os fysa rhywun yn gallu cael tywod i fi, please? Tywod. Na, roed o'n y gist, oce? Why? Tywod yn y gist. Hey! Just do it. Rhwng O, dyn ni mwy, ti'n gwneud hwn. Da, stack y tod fyna. O, reit. Rwy'n deg nes. Bydd o'n edrych am rong. O, ie. Eri, dwi'n meddwl di beth nes i dwi. Dwi'n meddwl neu rhywbeth. Thanks, oedd yn nil o deg. Right, mae'n eich di fan. Tip di gael. Thanks, Ian. Yn cyswad, dwi'n cael mwy. Ei, Yn dy glo. Dwi'n sy'n mwy. di beth nad i ddi? Go, go, go. Gwely yna. Oce, ti'n gorau mynd i nôl pen ar beth. Ti'n mynd tua? Dwi'n tua 2 munud. O, 3 munud. Bildio. O, Na, ar y fi'n mynd i'r lafad. 3 mwy. Dwi'n mwy. Gwely. Beth yn Clefyn, tri dafod. Ti'n gwybod llawer defaid i dy gwely? Really? Ie. Ti'n gwybod defaid? So what you... O, ti'n mynd gallu jyst cynefio nhw yn te tad nhw? Mae'n sylwyd ymlaen. I be mae'r iron da? Yn fy mines. Oce. Cadw. O ie. Yn gorfod defnyddio bwyall ag ar y drws. Oedd yn bwyd. Dwi'n blaen yna. Na! Beth sy'n fawr? Dwi'n dod o bacon chop. Bacon. Dog milk chop. Iawn. Rwy'n to ffatel. Edrych o'r pawb. So, Lyfli. Caerffili ola? Mae gen i di anhygoel de. Dwi jyst eisiau pwysleisio hynna. I bob. Ti'n mynd i weld ti'n arall? Ti'n rhaid dros yn neud hwn. Dwi'n meddwl i weld o wythyr eich bod. Ffenest. Rhaid eich gwybod. Dwi'n gwneud. Rhaid eich gwybod. Na, mam, mae. Ik heb een trio. Bye-bye. Trio. Rhyw Big Brother, what? Dwi'n awr.
Sorry. Sorry. A ni'n neud fath arall iawn. O, na. Dod i helpu dwi. Ti isio help? Ti isio help? Ti isio help? Ia. Hufen iau, diolch. Na, it's wrong. Na, just... Os na hwnna da. A hwnna... But dwi'n... Dwi'n pen na. Hwran. Dwi di listio lle chdi, sori. Mae'n help. How are the help doing? Gyda'r review i'r extra TripAdvisor wedyn. Ti'n iawn? Na'r ffyn hwnnw. Ti isio... Be fydda'n neud, de? Felix Windows. To bwydyn. Ia, ti isio? To bwydyn. Dyw iawn, wedyn. Dyna mae'n actually nes synwyr hynna na. Mae'n mynd fatha croes bach. Sip. Be? O, ti'n yfed? Weithio? Dead green carpet. Na, dwi'n gwybod sydd eithaf. Dwi'n gwybod. Weithio? Dafydd, greith. Fydda'n neud... Last block ti isio. Ia, diolch, met. Sef i grechio wedyn, o'n i'n panicio. Na, beth diolch. Dwi'n go mynd dwan. Oci. Mae'n dod i ben o'n beth bynnag, so dyn ni'n mynd dros 4:00. Felly, diolch fawr iawn i ti'n mynd o. Un peth cyn i chi fynd iawn, does na ddim sesiwn wythnos nesa. Na'n ffodus. Mae gen Rich gwersi canu. Na, hyfforddiant. Hyfforddiant canu. Dwi'n chi gyd yn dweud Richard. Diolch. Diolch i chi am wneud. Diolch, boys. Giniau a gael y Facebook. Diolch yn fawr iawn. Menter i'r Ddinbych, oce? O'r Castell wedi orffen. Ta-da. Diolch.